Ya kalau sudah baru ember, pukul ember jalan ke kali sudah aja mancing barang itu. Nah, ini teknik mancing ikan bulana khas Waropen. Ya kita lihat dulu. Ini baru tak kancing. Ini hasilnya ada nih. Terlepas. Aduh, terlepas. Terlepas lagi. Nah, ini pakai tepung terigu. Terus isi masuk air secukupnya untuk pancing ikan bolana. Dia masuk untuk makan. Nah, kalau dia masuk dalam situ dia terus keluar karena kepala duluan yang masuk dalam botol. Nah, ini pada lempar. Nah, sambil kita tunggu. Dalam. Kalau tete mancing ini ikan bolana. Sabar, kuliah tunggu. Baby. Bapak, ini apa? Bab, ikan. Iya, ikan. Itu ikan. Tete punya hasil. Dia biar gelap. Bapak semua ini duduk tak? Sudah habis.